Tervitus, olen Raido Puust ja selles RevitMap videoseerias me räägime samuti kütteventsüsteemi torustikest. Kui ennist oleme vaadanud torusüsteeme, mis siis viivad näiteks õhu ruumidesse, siis kütteventsüsteemidel on veel ka teist liiki torusüsteeme. Nendes torusüsteemides võib siis eksisteerida näiteks mingi eri vedelik. RevitMap võimaldab meil torusüsteeme väga erinevalt paigutada, mida me oleme ka eelnevalt näinud ja käsitlenud. Kuid lisaks sellele me saame kokku arvutada ka näiteks nendes torusüsteemides oleva vedeliku kogumahu. Selles videoseerias me vaatame lähemalt siis küttevent torustike seadeid, vaatame lähemalt ka torustike paigutamise reegleid, redigeerime torustike liitmike ja kontrollime torustike nähtavuse parameetreid. Torustike seadete paika panemisel me räägime muuhulgas ka torustike materjalist, aga lisaks ka toru läbimõõtudest ja liitmikest. Nende kõikide parameetrite seadistamine käib RevitMap keskkonnas mitmes erinevas kohas. Ühed olulisemad on projekti brauseri kaudu ligipääsetavad ja families grupis olevad piping systems ja pipe fittings. Lisaks sellel on võimalik redigeerida ka torude materjali, torude mõõtude tabeleid ja vedelike. Ja sellest kohe lähemalt me ka räägime. Esmalt mõni sõna piping systems sektsioonist. Piping systems on Revit tarkvaras süsteemi perekonnad, ehk siis need eksisteerivad RevitMap tarkvaras vaikimisi. Sul on võimalik kasutada olemasolevaid torusüsteeme või siis luua mõne olemasoleva baasil oma enda torusüsteem. Iga torusüsteem käsitleb omakorda siis mingit kindlat parameetrite gruppi, millest ka siin videoseerjas juttu tuleb. Kui vaatame aga sektsiooni pipes, siis siin me näeme erinevaid torutüüpe, mis võivad jällegi siis projekti mallis eelnevalt defineeritud olla. Torutüüpide juures me paneme enne kõike paika liitmikud, ehk siis kui me hakkame torustike välja joonestama, siis lisatakse kindla tüübilised liitmikud torujuppide vahele. Need liitmikud peavad olema eelnevalt projekti lisatud selleks, et ma saaksin neid ümber valida. Näiteks valin olemasoleva torutüübi, seejärel parem klik ja type properties ja siin on võimalik fitting sektsioonis ümber valida siis liitmike tüübid ja need on siis jällegi perekonna failid, mis peavad olema laetud minu projekti. Toru läbimõõdud ja materjalid paneme me paika manage, map settings ja mechanical settings. Siin me näeme siis sizes sektsioonis toru läbimõõtusid ühes sise- ja välis läbimõõduga ja lisaks saame paika panna ka materjali, material. Materjale me saame ise lisaks siia defineerida ja materjali üheks omaduseks on ka näiteks karedus, roughness. Lisaks sellele me saame mechanical settings dialoogis määrata ka vedelike, fluids. Vedelike põhiparameetrid on viskoossus ja tihedus, viscosity ja density. Ka siin on võimalik luua oma enda vedelike. Üheks olulisemaks RevitMap funksionaalsuseks on torusüsteemide olemasolu ja nende defineerimine. Veel kord, torusüsteemid piping system on eraldi seisvad ja ei ole otseselt seotud siis toru liitmikega pipe fittings, mis on oma ettegrupp. Projekti brauser ja vaikimisi malli kasutamisel me näeme piping system all eeldefineeritud torusüsteeme. Nendeks võivad olla siis näiteks külm soevesi, sprinkler süsteemide torustikud, aga ka kanalisatsioonitorustikud, ventilatsioonitorustikud ja nii edasi. Osalt me puutusime sellega kokku ka eelnevates videoseeriates. Sektsioon ADE me saame kasutada mis tahes torusüsteemi defineerimisel. Iga olemasoleva torusüsteemi peal me saame teha parema kliki ja luua sellest koopia, duplicate. Igale torusüsteemile saab panna oma ette graafilise esituse, parem klik ja type properties ning seejärel on graphic overrides. Klikides nupul edit on võimalik siis panna paika, mis värvi tooniga see konkreetne torusüsteem välja joonestatakse. Läbi selle seade on võimalik hiljem väga lihtsalt ja kiirel süsteemide kuva või esitust muuta ka olemasolevas projektis. Üks oluline märkus, et kuna siin tehtud joonetüübi seaded rakenduvad kõikides vaadetes, siis siin märgitud joonetüüpi kasutatakse nii topeltjoonega torude välja joonestamisel kui ka ühe joonega torude välja joonestamisel. Lisaks torusüsteemidele on ka torutüübid, pipe types. Torutüüp seob ära ühelt poolt nii kasutatava toru materjali kui ka siis liitmike tüübi. Seega näiteks nii külmavee kui ka soojavee torusüsteemid võivad kasutada ühte ja sama torutüüpi, näiteks metalltorutüüpi ja võib-olla siis keermesliitmikega. Samas mõnel teisel juhul jällegi mitte. Olemasoleva torutüübist ma saan teha koopia või siis redigeerida seda. Koopia tegemiseks parem klõps ja duplicate jällegi ja redigeerimiseks parem klõps ja type
properties. Kindlasti ei tohiks ära unustada ka toru tüüpidele nimetuse andmist. Tihti peale me kasutame tüübi nimetusena just materjali, aga kindlasti peaksime vältima toru tüüpide juures kasutama süsteemidele sarnaseid nimetusi. Ehk siis tuleks vältida näiteks sooja vee toru tüüp või soevesi. Kõige rohkem kulub aega tõenäoliselt just erinevate liitmike seadistamisele. Enne kui ma ka sellest räägime, räägime ka ülejäänud sektsioonid kiirelt läbi. Mechanical sektsioonis ma saan paika ühelt poolt nii materjali, ühenduse tüübi, connection type, kui ka siis klassi. Neid on võimalik siis vastavatest hüpikmenüüdest redigeerida. Sektsioonis Identity Data on võimalik redigeerida lisaparameetrid nagu keynote, mida kasutatakse siis automaatsel annoteerimisel, model, tootja, manufacturer, type comments, veebilink, URL, description kui kirjeldus, type mark ja cost. Seega on sul võimalik defineeritud toru tüüpi varustada lisakirjetega, et neid oleks hiljem lihtsam joonisel ja projektis tervikuna eristada. Nüüd sektsioonis Fitting on erinevad liitmike tüübid ülevalt alla siis reastatud. Selleks, et ma saaksin mingit liitmiku siin ümber vahetada, peab see eksisteerima minu projektis, ehk siis teisõnuga Pipe Fittings sektsioonis. Lähen korraks siit välja ja vaatan Pipe Fittings sektsiooni, mis on hetkel siis laetud minu projekti malli. Ka siin on võimalik teha uus tüüp ja võin teha seda ka olemasoleva baasi Duplicate. Ja saan seejärel vaadata parameetreid, lisada vaikimisi väärtused. Kui nüüd vaadata neid toru liitmike, siis Revitis vaikimisi iga liituv toru kasutab kolmikut. Selle näite demonstreerimiseks ma lähen paanile Home, eelnevalt kontrollin, et olen ikkagi üks meh plaani peal, võtan töövahendi Pipe ja joonistan jupi toru. Panen tähele, et hetkel ma kasutan vaikimisi toru tüüpi standard nimelist. Ja see on siin sektsioonis täiesti ka olemas, Pipe Types ja Standard. Nüüd kui ma lisan siia lõikuva toru käsust välja, siis Revit paigutab siia vahele automaatselt kolmik. Vaatan seda ka topelt joonega. Aga mis siis, kui me soovime seda toru ühendust teha nii-öelda sadulaga, ehk siis ei ole otseselt kolmik, aga ava ja tihendiga ühendada see toru siia. Siis selleks meil tuleb luua spetsiaalne uus toru tüüp, mis kasutab veidi teissugust liitmiku. Selle liitmiku võib olemasolevate liitmike baasil ise defineerida Reviti perekonna failis. Mina avan selle variandi hetkel, mis sellist liitmiku defineerib. Ja seda sorti liitmiku kasutan just siis juhtudel, kui soovin, et toru vahel ei panta mitte kolmikut, aga siis just olemasoleva külge liidetakse see toru. Nüüd see nimetatud perekond tuleb laadida ka jällegi projekti. Ehk siis enne kui ma uut toru tüüpi hakkan defineerima, peavad vastavad liitmikud, mida soovin kasutada, ka eksisteerima minu projekti mallis või projektis. Selleks lähen ma insert paanile, load family, laen eelpool näidatud liitmiku, open, mis järel lisatakse see pipe fittings sektsiooni, pipe tap nimega. Nüüd järgmine samm on, et ma loon olemasolevast toru tüübist koopia, näiteks PVC, duplicate, ütlen rename, panen siia näiteks sadulaga nimetuse ja seejärel redigeerin tüübi seadeid parem lõpse type properties, siin siis preferred junction type kõigepealt on tap, rea peal valin pipe tap standard ja T on none. Seejärel apply ja OK. Ja kui ma nüüd joonistan uue toru, kontrollin, et toru tüüp oleks seekord siis see PVC sadulaga. Esmalt kõigepealt ühe pika toru juppi, parem klõps ja cancel. Ja nüüd jätkan, joonistan siit siis ka lõikuva toru juppi, cancel ja ma näen erinevust. Ühe juures on siis kolmik ja teisel juhul on siis see liitmik lähtuv just sellest nii-öelda peatorust. Kindlasti tuleb rõhutada, et ka toru liitmike juures näiteks pipe tap, standard, parem klõpse type properties on mechanical grupis vaja määrata ära siis parameetrid. Loss method, ehk siis millist survekao meetodit kasutatakse, kas K coefficient from table, sellisel juhul ma pean ära siduma lookup table name siin, või siis K coefficient, kus ma saan siis käsitsi panna selle konkreetse liitmiku survekao teguri. Ja sama tuleks siis ka kontrollida pipe type sektsioonis, type properties ja kontrollida, et mechanical sektsioonis oleks siis materjal õige, connection type oleks õige ja class oleks samuti õige. Neid on võimalik siis lisaks defineerida mechanical settings dialoogis. Ja sinna me kohe ka uuesti läheme. Manage, map settings, mechanical settings, pipe settings ja sizes. Ja kui ma soovin näiteks uut materjali luua, materjal, siin hüpikmenüüs on siis näha hetkel saada olevad. Kui ma soovin siia uut lisada, klikin nupul add material. Uus materjal põhineb siis olemasoleval materjali. Võtan näiteks plastik ja panen materjali nimeks näiteks PVC. Okei, sellisel juhul mulle antakse automaatselt siis toru materjali
tabeli karedus, roughness, mida saan siis vastavalt tabelitele ka ära muuta ja tootja andmetest lähtuvalt. Lisaks sellele saan märkida ära, millist ühendustüüpi kasutatakse, socket type või threaded, ja saan luua ka siis jällegi oma enda ühenduse tüübi, mis baseerub jällegi olemasoleval, hetkel console. Ja schedule type võimaldab mul määrata ära siis seda alumist tabelit, ehk siis eelsalvestada läbimõõtude tabel, mida hiljem saan valida ka teiste materjalide juures või alammaterjalide juures. Siin hetkel on valida schedule 40 ja schedule 80, aga paneme siis tähele, et sõltuvalt sellest, millist materjali ma siit parasjagu vaatan, on need tabelid ka erinevad. Ja need tulevad siis vastavatest standarditest. Kui ma võtan uuesti PVC tagasi ja soovin luua siis uut tabelit, ehk siis ma panen tähele seda, et ma ei saa olemasolevaid redigeerida. Jah, ma saan küll teha nii, et näiteks kustutan ühe rea ära, delete size ja seejärel ütlen new size. Aga üldjuhul siis ma ei soovi redigeerida neid eeldefineerituid variante, vaid loon uue add schedule ja nimetuse panen näiteks jäikus klassi järgi, näiteks S20, okei, ja seejärel loon juba uue läbimõõtude tabeli, vastavalt näiteks siin mõne Eesti torutootja kataloogidele. Ja see antud tabel siis jääb nüüd konkreetse materjaliga seotuks, S20 ja PVC, kui ma võtan näiteks siit mõne metalltoru, siis siin all seda ei eksisteeri ja materjali põhiselt ma saan luua siis vastavad erinevad läbimõõtude tabelid. Ja jällegi selline töö siis tuleb teha ära üks kord projekti mallis, edaspidi siis saab igas projektis samasid seadeid juba kasutada. Ja selle dialoogi lõpetuseks siis ka Fluids sektsioon, mida me korra juba ka vaatasime, et kui soovime siis luua uut materjali, siis ka seda saab teha olemasoleva baasil add fluid ja seadistada siis ka vastavad parameetrid. Väljin dialoogist, okei. Ja nüüd, kus ma olen siis uue materjali defineerinud koos vastava läbimõõtude tabeliga, on võimalik see ümber seadistada ka pipe type sektsioonis. Et kui siin on PVC sadulaga parem klõps ja type properties, siis material sektsioonis, kui ma nüüd klikin siin hüpikmenüüs, siis on ka minu poolt defineeritud materjal nüüd olemas, PVC. Ja saan siis ka selle klassi siin omakorda ära vahetada, S20. Okei. Okay. Torusüsteemide lisamist on võimalik Revit tarkvaras teha siis põhimõtteliselt kahte moodi. Kas käsitsi, nii nagu me tegime siin ka Jupiti praegu, või siis lasta Revitil ühendada ühtsesse süsteemi kuuluvad objektid automaatselt, kusjuures selle automaatse valiku juures siis on meil endiselt võimalik ka redigeerida, valida erinevate lahenduste vahel ja osalt me nägime seda juba ka eelnevates kütteventsüsteemi videotes. Üldjuhul seda automaatset sätet me kasutame väiksemate loogiliste süsteemide juures, sest mida mahukamad süsteemid on, seda kauem võtab Revitil ka see arvutusaega, et leida kõik võimalikud lahendid süsteemi kuuluvate objektide ühendamiseks. Seega kui vaadata nüüd põhimõttelisi protseduure, kuidas me saame kasutada automaatseid torude lisamist, ma võtan ette siin ühe näiteprojekti. Siin on siis komponentid mul juba lisatud. Me tuleme selle näite juurde ka hiljem tagasi. Üks komponent peab olema eelnevalt siis mingisse süsteemi lisatud. Kuna sellesse komponenti ei tule mitte enam nüüd ventsüsteemi torud, aga ka muud torud, siis ongi Create Systems sektsioonis mul lisaks takt brändile ka piping siin olemas. Ma loon esmalt siis mingi torusüsteemi, näiteks Hydronic Return. Okei. Okay. Seejärel saan seda süsteemi redigeerida, öeldes Edit System, Add to System, et lisada komponente, finish, seejärel liigun hiirega ühe komponenti peale, ei kliki, tab klahvi, et valida terve süsteem ja seejärel saan klikida näiteks nuppu Generate Placeholder, mis järel siis Revit püüab välja pakkuda automaatseid ühendusskeeme. Natuke lähemalt tahaks nüüd rääkida nendest lahenduse tüüpidest, solution type. Siin on siis kolm põhivalikut, network, perimeter, intersections. Nüüd network tähendab siis seda, et meie poolt süsteemi lisatud objektide ümber luuakse selline põhimõtteline risttahukas, mille baasil siis Revit hakkab välja arvutama erinevaid torude ühenduse skeeme. Ja selle ümbritseva mõttelise risttahuka juures siis jookseb läbi selline risttahuka keskmine telg, mida mööda liigub siis peatorustik. Ja selle ümber siis Revit püüab koondada alamtorustikud. Kui ma võtan aga perimeete, siis ma näen, et Revit püüab paigutada need torud selle ümbritseva risttahuka perimeetrile, mis on enam levinud viis, kui ma näiteks küttesüsteemi torustike võib-olla paigutan ruumis, mis siis liiguvadki seinte servades. Ja? Kui on perimeeter valitud, siis on siin ka parameeter inset. See parameeter võimaldab mul määrata, kui kaugele jäävad need torud siis sellest ümbritsevast risttahukast välisest perimeetrist. Kui ma panen näiteks siin 500 või veel suurema 1000, siis ma näen, et Revit hakkab nihutama seda toru siis perimeetris sisse poole. Ma olen uuesti 200 näiteks. Kolmas valik, intersections. Sellisel juhul püüab Revit ühendada need komponendid ühtsesse tervikusse joonte ristumiste teel, ehk siis nendest ühenduslülidest lähtuvad täisnurga all
torutelgjooned ja mingites punktides hakkab see torutelgjoon nüüd ristuma teise komponendi torutelgjoonega ja ristumispunktist saabki ühenduspunkt. Ja seda siis lähtuvalt nüüd lühimast teepikkusest või siis materjali kulust. Juhul kui ma ühegi lahendusega rahul ei ole, siis ma valin kõige ligi lähedasema ja saan redigeerida Edit Layout nupuga olemasoleva toru paigutust. Kui ma nüüd klikin uuesti Solutions nupu peal, siis ma näen, et Solution Type on nüüd Custom. Ehk siis varasemalt seda ei kuvatud, aga juhul kui ma redigeerin mingit automaatset lahendust, saab automaatselt sellest Custom lahendus. Veel kord, neid automaatseid torude paigutamisi on kõige efektiivsem kasutada väiksemate loogiliste süsteemide liitmisel. Ja vältida tuleks siis tervete korruste süsteemide loomist, kus võib olla näiteks kümneid ja sadu erinevaid komponente. Üldjuhul on võimalik siis ka korruse lõikes jagada need süsteemid väiksemateks osadeks, näiteks ruumikaupa ja ruumid omavahel jällegi ühendada näiteks käsitsi töövahenditega. Klikin hetkel Cancel Layout ja tahan rõhutada lihtsalt seda, et lisaks Generate Placeholder töövahendile on ka Generate Layout. Sellisel juhul kasutatakse juba 3D torusid ja liitmike vastupidiselt placeholder seadele, kus siis kasutatakse lihtsalt ühe joonega elemente. Klikin korraga Generate Layout peal ja kui ma klikin siin Finish Layout ja võtan näiteks esituseks Fine ja vaatan seda nüüd isomeetrias, siis sellisel juhul on mul juba tegemist kohe 3D torudega ja ma ei pea hakkama neid konverteerima, nii nagu me tegime siis ventorude juures. Järgnevalt vaatame aga käsitsi torude lisamise töövahendeid. Ma lähtun sellest samast näitest, mida ka eelnevalt just kasutasime, kuid mõistagi süsteemi mul hetkel ei eksisteeri ja ka torusid ei ole lisatud. Ma liigendan siia ka arhitektuurse mudeli, link Revit, arhitektuur, origin to origin, open. Seejärel avan selle 3D vaatelt, default 3D view, et näha, milline siis arhitektuurne osa siin välja näeb. Järgnevalt lähen tagasi pealt vaatesse, top, kontrollin, et põrandaplaanidest oleks avatud üks meh. Nüüd laen siia soojuspumba elementi, selleks insert, load family, mechanical components, airside components, heat pumps ja VSHP horizontal, open. Lisan selle komponendi nüüd igasse ruumi, selleks home baan ja mechanical equipment. Kontrollin, et siis properties aknas oleks just äsja laetud komponent mul siin valitud, 006. Space set muuta pöördenurka ja lisan vahetult ukse ette siis vastava komponendi. Väljun käsust, cancel ja veel kord valin ühe vastastud objektidest, teen parema klõpsu ja ütlen select all instances visible in view, et valida siis sarnased objektid ja mul on ära kõrgusmärgi. Selleks siis läheb 2750 mm. Nüüd laen siia komponendina ka soojave boileri. Insert, load family, mechanical components, waterside components, boilers ja mboiler.rfa. Open. Lisaks ka jahutusagregaadi, load family, mechanical components, waterside components, cooling towers ja võtan näiteks siit esimese, M cooling tower, open. Lisan need ka projekti, home, mechanical equipment, jahutusagregaadi hoonest väljapoole ja lisaks ka boileri, space'iga muudan pöördenurka, ruumi sisse, cancel ja veel kord cancel. Nüüd lisan ka pumba elementi, insert, load family, mechanical components, waterside components, pumps ja võtan centrifugaal pumba, horizontal, open. Lisan ka pumba elementi projekti, home, mechanical equipment, üks ja teise veel ja canceliga välja. Nüüd järgnevalt paneme paika peatorustiku, selleks kasutan töövahendit pipe. Offset on siis torustiku kõrgusmärk, olen selleks näiteks 2600 ja läbimõõduks võtan 51. Ning seejärel joonistan toru, mis kulgeb koridorist kuni siis mehaanikaseadmete ruumi ja canceliga käsust välja. Nüüd enne kui ma hakkan neid komponente torudega kokku liitma, pean ma olema veendunud, et need komponendid on ka süsteemidesse kaasatud. Selleks ma valin ühe mehaanika komponendi, klikin seejärel riba peal nupul piping ja loon kõigepealt Hydronic Return süsteemi. Okei, nüüd redigeerin seda süsteemi Edit System nupuga ning valin ülejäänud objektid, mis siis sisaldavad ka vastavat liitmiku. Ja seejärel klikin Finish Editing System. Täpselt sama ma peaksin tegema siis ka teise süsteemi lõikes. Valin mehaanika komponendi, klikin jälle piping ja nüüd siis on valitud Hydronic Supply. Ma näen, et Returni ma enam valida ei saa, sellepärast, et see on juba loodud. Ja okei, seejärel jälle Edit System ja valin komponendid, Finish Editing System. Mul on võimalik seejärel hakata ühendama siis harutorustike, peatorustikuga, kõigepealt siis näiteks Hydronic Return, okei. Ja sama peaksin tegema siis ka Supply Systemiga. Ka seadmete ruumis ma saan siis luua torustikud. Seda võin teha siis erinevate sektsioonide kaupa, kuna siin on näiteks kaks pumba elementi ja siia tuleb siis vesi nüüd ülemises
sellest seadmest ja pumbad siis pumpavad selle edasi, siis ma kõigepealt liidan need kaks pumpa oma vahel toruga, ehk siis sisentoru ja seejärel ka väljundtoru liidan. Valin töövahendi pipe, seejärel liigun pumba elementi peale, klikin sisse ka nupu Inherit Elevation, selleks, et siis toru algaks antud juhul sellest ühenduspunktist, juhul kui ma olen selle eelnevalt näiteks ära muutnud, kuni näen ühenduspunkti, teen kliki, seejärel liigun toruga teise pumba peale ja kui näen ühenduspunkti, teen jälle kliki. Väljun töövahendist. Kui ma vaatan seda nüüd isomeetrias, siis ma näen, et need pumba elementid on toruga kokku liidatud. Võin siin toru läbimõõdu ka ära muuta, uuesti pealt vaatesse. Liidan kokku ka pumbast väljuvad torud, pipe, inherit, elevation, alumine ühenduspunkt, väljun jälle töövahendist. Ja nüüd siis tuleks omakorda tuua sellest välisest seadmest toruga hoonesse sisse. Valin välise seada, klikin create pipe ikoonil, soovin luua kõigepealt supply süsteemi, okei, toon toru hoonesse sisse, väljun töövahendist jällegi. Nüüd võibolla paigutan selle elementi natuke soodsamalt ja nihutan ka toru ja seejärel liidan juba torud kokku. Vaatan isomeetrias, toru läbimõõtusid siis kindlasti jälgima ja vastavalt siis ka korrigeerima. Nüüd pumpadest väljuvad toru saan siis jällegi jätkata pipe töövahendiga, väljatõmbesüsteemi toru siis korrigeerin ka ja ühendan vastava liitmikuga. Ja mis puutub siis tagastustoru, lisan ka selle ja korrigeerin ka läbimõõtusid. Nii et selliselt on võimalik siis torusid nii-öelda käsitsi lisada. Kindlasti pean jälgima, et kui ma torusid omavahel liidan, et nad kuuluksid ühte samasse süsteemi, vastasel juhul siis Revit annab peateate, hoiatuse. Ka boileri saan siis ühendada vastavasse süsteemi. Nii et selliselt on võimalik luua siis terviklike torusüsteeme, kontrollida, et need ei lõikuks näiteks konstruktsioonidega, vajaduse siis korrigeerida. Mul on võimalik ka torudele paigaldada erinevaid klappe, selleks ma kasutan töövahendit Pipe Accessory. Juhul kui need ei ole projekti laetud, siis teen seda. Yes, sektsioonis Pipe, Valves, Pool Valves. Enamus klappe on siis mõeldud toru lõiguna, ehk siis nad ise automaatselt paigaldamise käigus lõikavad toru nii-öelda katki. Ja selliselt on võimalik siis ja luua terviklik torusüsteem, nii nagu ka see tegelikkuses reaalselt välja ehitatakse. Ka toru liitmike juures siis on võimalik ühes liitmikus teha teine, kasutades siis vastavalt pluss ja miinus märke, selleks, et siis lisaühendus panna või siis just eemaldada see. Nii nagu me vaatasime ka venturude juures, saab ka siis siin käsitletud torusüsteemide juures kasutada filtreid, selleks, et eristada erinevaid torusüsteeme lihtsamini ja kasutada siis seda funksionaalsust ka näiteks erinevates vaadetes, et ühes vaates näidatakse ühte torusüsteemi, teises vaates näidatakse teist torusüsteemi, puhtalt filtrite baasi, nii et me ei kustuta midagi ära, vaid lihtsalt kasutame filtreid. Nii et selles videoseerias me vaatasime veel kord erinevaid torusüsteeme ja erinevaid meetodeid, kuidas torusüsteeme lisada. Kompleksite süsteemide loomisel on siis väga oluline, millistest ühenduslülidest me oma toru joonestama hakkame ja et see siis kuuluks õigesse süsteemi ja et me omavahel ühendaksime ikkagi õiged ühenduslülid. Sellega võib ka selle videoseeria kokku võtta. Edaspidistes videoseeriates me vaatame veel ka kanalisatsioonitoru süsteeme. Mina olen Raido Puust ja kohtumiseni järgmistes videoseeriates.